Siemanko, Ciastek Gaming, witam was w pierwszym, nie wiem co ostatnim, to wy już zadecydujecie, odcinku zbudowania z Lego. Jak widać, kurde nie widać dobrze, o teraz widać. Kupiłem sobie właśnie taki pakiecik z Lego. Mam parę opakowań, więc zaczynajmy to. Oj, już bym prawie zgubił jakąś część. Na razie na łóżko to powrócam. Potrzebujesz takie dwie grupki, może nawet nie będzie widać tej jednej grupki. Mi łatwiej będzie wszystko segregować, będę miał, jak to powiedzieć, prostszy dostęp do klocków. Jak książeczka, no standardowa rozmiar jakaś nie jest olbrzymia. Tym bardziej to jest maluteńkie wszystko. Tak. Tutaj mam pierwszy krok to zbudowanie takiego, ułożenie sobie tego i kolejna strona trzeba przewracać. Nie są jakoś specjalnie bardzo długie te instrukcje. Większość rzeczy jest się w stanie zbudować poniżej. Kurde, klocek mi upadł. Ale mam go na szczęście. Była lipa, jakbym go nie miał. To tak jakby już nie miał kompletnego pakieciku i nie zbudował go sobie już. Ja taki jeden już mam, ale uznałem, że fajnie mieć takie dwa autka. Bo fajnie mi się bawi w ogóle i chciałem też za jakiś czas nagrać na mój kanał stop motion, czy jakoś tak to się nazywa. Także się robi zdjęcia i później się montuje to tak, żeby wyglądało jak jeden filmik. I widzę, że moja kamera łapie ostrość, nie wiem czy to nie będzie zamazane cały czas. Mam nadzieję, że nie. Kurde, ciężko się wkłada, ale włożyłem. Tu zobaczę jeszcze jak się nagrywa. Dobrze się nagrywa. Dobrze, no to teraz te weźmiemy sobie i musimy na takiej wysokości powpinać. O kurde, bo odsuwam za daleko się chyba. Ale widać, o, tutaj trzeba je wkładać. Później trzeba obrócić i użyć bardzo długiego czarnego klocka, który będzie wszystko na pewno trzymał, a tu znając życie, jakieś koła do tego będą wchodzić, więc niepotrzebnie obracałem go jeszcze. Mam nadzieję, że kamera nie przestanie mi nagrywać nagle, co jest bardzo prawdopodobne. Chociaż mam nadzieję, że to się nie stanie. No jednak, to co ja chcę, a to co się dzieje, to dwa różne światy są. Dlatego ja zerkam cały czas na kamerę, czy nie wyłączyła się. To głównie było spowodowane tym, że brakło miejsca, bo teraz powiem tak, rodzice zgubili 32-gigową kartę SD do aparatu i została tylko moja 4-gigowa. Ona starsza na nagranie 6 minut filmiku. Więc dlatego teraz tak trochę szybciej buduję niż normalnie bym budował sobie. Normalnie na spokojnie bym sobie budował, nie wiem, 10 minutek, a tutaj postaram się zbudować to w ciągu tych 5-6 minut. O ile mi się przynajmniej uda. Jak się nie uda, to wy zobaczycie to w filmiku i będzie lekko pocięty filmik. No więc no. Zobaczycie, czy mi się udało to, czy się nie udało. Mogłem sobie też przed odcinkiem naszykować te klocki, posegregować trochę bardziej, ale tak na spontanie nagrywam, bo sobie w CS-kę chciałem pograć, ale uznałem, że sobie ponagrywam jednak chwilkę jeszcze. Zanim zacznę grać, bo jak zacznę grać, to już nic nie nagram sobie tego samego dnia, więc to był też nie najgorszy pomysł. Widzę, została mi minuta, więc to już będzie na pewno pocięty odcinek. Ale już na to niestety nic nie poradzę. Dlatego ja chyba zaraz sam zapauzuję ten filmik. Bo tak to mi się wyłączy, mi jeszcze trudniej będzie to wszystko skalibrować i tak dalej. No. To widzimy się po przerwie. No to siema, po krótkiej przerwie. No to dalej budujemy. Już ogarnąłem, czemu tak mało pamięci miałem na karcie. Bo zauważyłem, że na tej karcie tak samo były wszystkie moje pliki z PSP. I teraz już nagle mam tak jakby 50 minut nagrania.
No więc okej, na przyszłość będę wiedział i będą normalne odcinki bez takich cięć bezsensownych, że tak powiem. Bo to w sumie bezsensowne cięcie było. Ale okej. Już jestem, już widzę. Jeszcze tylko na kamerę sobie zerknę. Ale widzę, nie widać tego zbyt dobrze i będę się chyba musiał przesunąć bardziej w tą stronę. O, tutaj chyba bardziej lepiej będzie widać. Wybaczcie dopiero, że teraz prawie po sam koniec filmiku to zobaczyłem, ale lepiej teraz niż w ogóle, tak powiem. Dobrze. Jak widać, już jestem na fazie końcowej. O, poczekajcie, ja wam pokażę, jakie to jest autko w ogóle. Tutaj właśnie stoi. Wiesz, że jest takiego typu autko. To jest takie najprostsze autko, widać z spodu, nie jest nic specjalnego. Ale powiem tak, mi się spodobało, dlatego uznałem, że zbuduję jeszcze raz i zakupię ponownie. No też tanie to nie jest, bo to 10 euro jednak kosztuje takie autko. No i więcej nic nie mam w sumie do powiedzenia, a tak powiem. To co chciałem przekazać ogólnie to przekazałem. No. Mi zostało, widzę, już niedużo, bo zaczynam pomarańczowe kroczki kłaść. Przynajmniej zaraz położę. Przepraszam, trochę śpiący jestem. Ej, coś chyba rękami zasłaniam, dlatego kamera próbuje cały czas z tego. No nie wiem, jak to się nazywa, to że próbuję znaleźć ostrość. Już wiem, mi się przypomniało. Próbuję ostrość złapać. Się postaram prawą ręką niezbytnio przed obiektywem machać, bo będzie później taki dziwny dźwięk na nagraniu, czego ja też niezbytnio chcę i będzie nieostry obraz przez chwilkę. Jak widać, że jestem dość daleko, już widać powoli kształt tego autka z boku. Obrócę wam go i tak z wszystkich stron. Teraz potrzebujemy na 4 długości, więc z tych dwóch potrzebujemy przyczepić w taki sposób tutaj z tyłu. I teraz potrzebujemy jednego bardzo długiego, który na sam tył pójdzie. O. No i teraz będziemy rejestrację robić. Ja przepraszam, jak nie widać, co ja robię, ale ciężko mi inaczej było zrobić cokolwiek tutaj. Chyba większość osób to samo by uznała. Mówię oczywiście o osobach budujących z Lego, które regularnie też bawią się, budują. Tylko dla mnie to już nie jest bardziej zabawa, tylko to jest moje hobby głównie, już to się stało. Mało, to dużo i tak już budowałem z Lego, a teraz ostatnim czasem w ogóle już mi się zachciało budować z Lego. Jak widać, tu już mam prawie gotowe tą część. Zobaczę, czy ją widać. Źle ją widać, więc zaraz jeszcze pokażę. O właśnie. Oj, wypuściłem. Widać, że jest prawie gotowa ta część jest. Ją tu na tył przyczepiam. Postaram się pokazać wam to. Jest to najłatwiejsze zadanie, pokazywanie coś takiego, ale udało się mi. No to kolejna strona już pokazuje, że trzeba już robić nadkola, czy jakoś tak to się nazywało. Nie pamiętam dokładnie. To nie jestem jakimś tam jak to się nazywa, takim co dużo wie o autach i tak dalej. No. Na pewno wiecie o kogo mi chodzi. Jak to się nazywa. Ja akurat niestety nie wiem. No, jak nie zapomniałem, to poszukałem to właśnie na Wikipedii i wyświetliło się wam na ekranie to. A jak zapomniałem, to się nie wyświetliło i musicie się niestety domyślać. No, to tyle. Jak widać, już robię oparcia na siedzenia. Tutaj teraz będę robił bodajże lusterka, jak się nie mylę. Lusterka albo lampy. Już teraz nie pamiętam dokładnie, co to są. Tu mam drugą część. I teraz będę robił rejestrację z przodu.
Nie wiem, czy dobrze pokazuję. Jakoś tam widać. No. Się zastanawiam w sumie, ile to razem wyjdzie, bo teraz widzę, że nagrywam 5 minut. Wtedy też było jakoś 5 minut nagrania. To będzie, nie wiem, jakiś 10-minutowy filmik. Już teraz się w ogóle nie śpieszę, bo nie ma sensu. Jak mam tyle miejsca teraz na karcie, to mogę na spokojnie sobie pobudować. I trochę więcej tam poopowiadać, pogadać z wami. No dawno nie było w ogóle odcinków na moim kanale, to było też spowodowane tym, że mam coraz to więcej pracy domowej. Tak i w ogóle mniej czasu, ogólnie ostatnim czasem, więc staram się, ale nie jestem w stanie niestety wrzucać regularnie filmików. Jak bardzo bym tylko tego chciał, ale nie jestem po prostu w stanie niestety. Jak w nagraniu będzie bardzo słuchać otwieranie, zamykanie i przewijanie stron książeczki, to spowodowane to jest tym, że książeczkę mam położoną dosłownie 2 czy 3 cm od mikrofonu, bo wtedy tak mi łatwiej jest patrzeć i być w miarę blisko mikrofonu, żeby nie było mnie za cicho słychać. No, tu widać, robię już przód, maskę, czyli i zaraz w sumie będę koło zmontował i będzie koniec. Jak ktoś lubi sobie tam pomajstrować z Lego, albo nie ma nic w sumie lepszego do roboty, to radziłbym kupić coś takiego, to jest fajne. Później można tym się fajnie pobawić i ja uważam, nie jest aż takie drogie, że powiem taką ilość części. Tym bardziej to jest pakiet 3 w jednym, więc tu można zbudować sobie 3 różne autka. Nie w tym samym czasie, ale można sobie zbudować. Ja wolałem sobie zrobić 100 zamiast ciężarówki albo Formuły 1, jak się nie mylę, czy jakoś tak, coś tam takiego było do zbudowania. Zaraz wam pokażę pudełko. To mam nadzieję domyślicie się, o co mi chodzi. O, i teraz doszliśmy do miejsca, w którym będę montował kierownicę. Tylko muszę znaleźć, który to jest ten. A, to jest ten. Taki dziwny cosiek. Nie wiem, jak to nazwać. A to jest normalny stan. Ja już myślałem lewo tego. To angielska kierownica, ale dobrze. Jak widać, można samemu sobie przebudować to tak, żeby to było na lewą stronę kierownica, bo to wystarczy tego kloszka tutaj przemieścić i tego tutaj. To jest chwilę, moment, to się zrobiło. To nie jest jakaś filozofia. Pokażę wam, jakie to tutaj wygląda. O kurde, nie widać chyba. Słabe światło, ale tutaj jest taki krzyżowaty. Mam nadzieję, że będziecie wiedzieć mi, o co chodzi. Najwyżej jakieś zdjęcia wrzucę do filmiku, żeby pomóc wam, jeżeli się nie wyobraziliście tego, o co mi chodziło. No. Tu już montuję światła. Kurde, ciężko wchodzą. O, i teraz już montujemy przednią szybę i będziemy zamykać wszystko. Koło będziemy kłaść i tak dalej. Ale sam uważam, że szybę mogli zrobić trochę lepiej w tym modelu. Ale to jest tylko moja opinia. Mogli jakąś, nie wiem, no trochę inną szybę dać. Trochę taką wyższą, na pewno trochę wyższą i trochę szerszą. Lepiej by to wyglądało. Tu jak to się wkładało teraz? Tego chyba. Robimy sobie teraz koła, kładziemy. No, o to chodzi właśnie. Chyba kamera mi się właśnie wyłączyła. Więc no. Jak nie ma obrazu, to oznacza to, że mi kamera wygasła, nie wiem z jakiego powodu. No i niestety przez chwilę nie było filmiku. Ale to zaraz się naprawi. Jak jest dobrze, to już powinno być widać filmik. Tak, no mi się kamera rozłączyła niestety. Nic na to nie poradzę, no. Bo co mogę na to poradzić? No. No jak widać, autko już praktycznie skończone jest, bo to... No. No jak widać, to jest całe autko.
Sporo tych części rezerwowych jest, jak widać. Nie jest tego dużo, ale trochę jednak tych części jest. Teraz wam pokażę książeczkę z innych modeli. Kurde, części porozmawiam na biurkę, ale to już jest nieważne. Jak widzisz, można zrobić sobie ciężarówkę albo taką Formułę 1, taką ścigówkę, nie? Ale ja wybrałem zbudowanie takiego pięknego autka i postaram się moje części teraz pozbierać. A to już zrobię później po odcinku. No więc, dziękuję za uwagę. Zostaw lajka, zasubskrybuj, ile jeszcze nie subskrybujesz, pomyliłem się, przepraszam. No i do następnego odcinka.